يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. أما بعد. Para habaib, para syaraib, dan para ulama, para tuan guru, dan seluruh jamaah Majelis Taklim Sabilal Muhtadin, rahimakumullah wa hadakumullah wa as'adakumullah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan rahmat dan kasih sayangnya kepada kita sabarataan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan petunjuk kepada kita kepada jalan yang benar, jalan yang lurus, jalan yang diridainya, dan memberikan kepada kita kebahagiaan dunia dan akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kemudian kita meneruskan pelajaran kita. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين. آمين. Pangkat yang ketiga, pangkat yang pertengahan. Pangkat nang pertengahan, jadi diandak pangkat nang ketiga tu pangkat nang pertengahan. Pangkat nang pertama sama pangkat nang paling harat. Nang kada ada lagi hatinya tu handak maksiat, kadada. Nang digawinya tu suruhan Allah aja lagi. Lawan nang menjauhi larangan Allah tu pangkat nang paling tinggi semalam tu, tu pangkat nang pertama. Pangkat nang kedua diandak oleh musannif pangkat nang paling uhu, nang paling rendah. Itu nang dikatakan oleh Tuhan di dalam Al-Quran, "لأملأن جهنم," ya kalo, "من الجنة والناس أجمعين." Itu kaina urang nang mamanuhi neraka jahannam, urang nang maisii neraka jahannam. Siapa urang nang maisii neraka jahannam? Urang nang hidupnya itu menurutakan hawa nafsu, yaitu menurutakan syaitan. Kada ada lagi akal nang bicara, kada ada lagi akal nang bapikir, hingga nafsu aja. Nafsu kulir sembahyang, parai sembahyang. Nafsu handak maksiat, maksiat. Nang turutakannya nafsu aja lagi, kada ada pikiran tu, kada ada lagi. Akal tu kada ada. Ini urang nang kaina di akhirat, "لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين." Baik itu jin maupun manusia nang kaya itu, itu pacang mamanuhi neraka jahannam. Adapun pangkat nang katiga, ini pangkat nang pertengahan. Baik banar kada, uhu banar kada, ini panyadang. Handaklah jadi urang panyadang nih. Nya kawa peraya ya Allah, kada baik jua. Pangkat yang pertengahan yaitu bahwa tiada lamah ia daripada berperang. Nya kawa haja memerangi nafsu, kawanya diperanginya jua. Artinya kada menyerah sama sekali nih lawan anu nih, lawan nafsu nih. Kada lamah daripada berperangnya, kada menyerah sama sekali. Dilawaninya jua hawa nafsunya, dilawaninya jua syaitannya. Maka senantiasa yang membangkitkan akan ugama malawan akan yang membangkitkan hawa nafsu. Jadi inya senantiasa yang membangkitkan akan ugamanya, maksudnya nang malawanakan lawan agamanya itu, inya malawanakan jua akan yang membangkitkan akan hawa nafsu. Tetapi terkadang manang yang manyaru kapada ugama, yaitu akal. Pada katika itu hasil ulih sabar. Terkadang manangnya malawani hawa nafsu nih. Akalnya manang terkadang. Kawanya malawani hawa nafsu. Sakulir-kulir sembahyang dikarasinya, kawa sembahyang. Manangnya malawani hawa nafsu nih. Asa kulir-kulir baibadat dikarasinya, manangnya malawan hawa nafsu. Akalnya manang. Nah, maka hasillah di sini sabar. Kenapa? Karena inya ada perjuangan malawan hawa nafsu. Kulir perjuangan kalo dipaksaakannya. Bangun subuh kulir banar, dipaksaakannya. Kulir bangun subuh tuh dingin, ringkut. Bangun subuh tuh bakaduaan, mana dingin subuh nih, mana mantuk guring. Nah, ya Allah, kita nang kada mantuk guring haja gin dingin, kulir banar sembahyang. Misalnya juhur hujan, hujan tintir, kada mantuk guring lah, kada bangun guring tuh, tapi dingin, kulir banar sembahyang. Atawa mantuk guring biar kada dingin, kulir jua sembahyang. Adapun subuh napa? Kaduduanya ada. Mana dingin, mana mantuk guring. Amun kada kasasabaran kada sambahyang subuh nih. Makanya banyak banar manusia nang malayur. Inya kanapa? Inya kada sabar. Karena inya kada kawa malawani hawa nafsunya. Nurutakan hawa nafsu aja. Nah, ada urang nang macam ini terkadang inya manang manyaru kapada ugama. Nah, manangnya, kawanya sumbahyang, dipaksanya kawa sumbahyang. Handak puasa, sakulir-kulir dipaksanya kawa puasa. Nah, pokoknya kaya itu tah. Baamal kawa. Kulir bajamaah dipaksanya kawa bajamaah. Manangnya manyaru kapada ugama nih, dan yaitu akal. Nang manang tadi siapa? Yaitu akal. Maka pada ketika itu hasil ulih sabar. Kanapa inya mati manang? Hasil sabar. Kanapa inya mati manang? Ya sabar tadi. Karena sabarlah, kan mamaksaakan nang kulir tu sabar ngarannya. Bagamat, paksaakan. Dan terkadang manang tantara syaitan. Nah, kadang-kadang tantara syaitan nang manang. Dan terkadang manang tantara syaitan, dan yaitu keinginan, ya hawa nafsu tadi. Tantaranya syaitan tu ya hawa nafsu. Mana hawa nafsu? Ini kita nih nafsu nih, nafsu nih barataan kada katuju lawan nang pacang ka surga tu, kada katuju nafsu tu barataan. Nah, dikuatakannya pulang ulih syaitan, digodanya pada manambahani ha. Nafsu badahulu udah kada katuju. Innan nafsa la ammaratum bisu'i. Sesungguhnya nafsu itu selalu memerintahkan kepada su. Su tu kejahatan. Innan nafsa la ammaratun bisu'i. Ada kan di surah Yusuf? Nabi Yusuf haja parak banar sudah. Parak banar Nabi Yusuf tu. Gisit ha. Bini mantri bungas, bini pajabat nih bungas pulang. Bapakaian, kan bini pajabat tu bapakaian, jarang ada bapakaian kalo, bagalang, baamas, baintan, macam-macam ai. Mana hudah parhiasan, mana bungas, mana bini pajabat, mangguda lawan Nabi Yusuf. Parak banar kalo. Makanya dalam Al-Quran, "Innan nafsa la ammaratum bisu'i." Nafsu itu selalu memerintahkan kepada kejahatan. Kada ada nafsu itu memerintah nang baik itu kada ada, kecuali nafsu nang hudah terlatih. Nah, kadang-kadang manang nafsu nih. syaitan, dan yaitu keinginan, ya nafsu tadi, dan yang menyeru kepadanya, dan pada ketika itu telah luput oleh sabar. Nah, bila waktu itu kena hilang sabar. Arti hilang sabar apa? Bukan masalah kada sabar, masalah nyaring-nyaring, kada. Arti kada sabar itu kadada perjuangan. Kalahnya. Kaina, kaina, kaina sembahyang. Rami lagi TV. Ya kalah, rami lagi TV. Inya kan kada anu, kada, kalau pang pacang kada sembahyang, kada pacang sembahyang jua. Cuma kaina dulu. Lagi acara nang rami. Kaina gin. Udah nah, urang bang sudah, urang azan tahu ai pada waktu sembahyang sudah. Kaina gin. Ini nafsu nih, rame, napa? Rame TV. Dibisikinya oleh syaitan pulang, nafsu rame TV. Dibisikinya oleh syaitan. Ujar syaitan apa? Sawat haja kaina. Itu syaitan. Sakalinya imbah tuntung acara sinetron, acara kuis berhadiah pulang. Imbah acara kuis berhadiah pulang, sakalinya acara napa? SpongeBob. Nang tuha katuju jua SpongeBob. Nah, nang segi ampat dah, kalau SpongeBob, kalau segi ampat tuh. Kada, Pak. Kaina, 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 kaina. Malambatakan haja itu nah sudah sesuai lawan nafsu. Malambatakan sembahyang. Nah, di sinilah hilang sabar. Kanapa? Nang ngaran sabar itu, iya nang masih rancak ulun umpamakan, nang kulir paksa. Nang handak manggawi maksiat, ariti, tahani, tu sabar ngarannya. Handak manggawi maksiat, ariti. Ngaran sudah, napa ngarannya nih? Ngaran sudah kacanduan minum minuman, malihat kakawanan mahandak. Padahal sudah sabulanan ampih sudah kada minum lagi. Sabulanan sudah ampih kada minum lagi. Malihat kakawanan pulang, sing hahandakan pulang minum. Amun inya kada sabar, taumpat tak. Lalu diaritinya, diaritinya, tu ngarannya sabar. Itu tah. Nah, jadi ada manusia tu, imbah anu tagawi nang kada baik, imbah anu talanggar, imbah anu baik, imbah anu bagus, takananya bang dilanggar, takananya mabuk, takananya mancuntan. Takambuh-kambuh. Nah, ya kalo. Takananya jadi imam kada, insya Allah ya. Wah, harat banar suara pang. Oh, takananya ini nah, takana-kananya, takana-kananya, itu nah kesimpulannya. Nah, ini sudah. Maka pada ketika itu telah luput oleh sabar. Dan orang yang ada pada ini pangkat masuk di dalam puak atau kelompok yang bersungguh-sungguh. Bagus saja inya, inya ada jua malawan lawan hawa nafsu. Nang dalam Al-Quran dikatakan, "Khalatu amalan saliha wa akhara sayyi'a, asallahu an yatuba alaihim." Surah At-Taubah kata anaknya. Handak ada surah At-Taubah di Quran. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, asallahu an yatuba alaihim. Ya, tahulah. Nah, itu. Ayatnya ini nih, nang urang itu tuh. Allah maulahakan ayatnya, firmannya, gasan urang nang samacam itu, ini ayatnya. Napa artinya? Dan mancampur ulih mereka itu akan amal yang baik dan yang lain yang jahat-jahat. Ada manusia nang bacampur-campur, mabuk mau, sembahyang mau, mahutbah mau, mangangkat tanah urang mau. gawian. Kalau ujung-ujung baik, kada steril, sudah daripada melihat, kada bacampur-campur aja gawian masih. Sembahyang-sembahyang aja, anu, mabuk, takana mabuk, parai sembahyang, takana sembahyang. Nah, tapi urang nang macam ini mudah-mudahan menerima Allah Subhanahu wa Ta'ala akan taubat mereka itu. Amun inya handak tobat, tobat tapinya itu ada harapan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tobatnya. Kena mun inya kena suatu waktu tubat inya, ada harapan terima Tuhan tubatnya. Nang inya bacampur-campur dahulu. Terkadang-kadang inya handak baik, gawi baik, terkadang-kadang jahat. Kena suatu waktu mungkin inya handak batotal sama sekali ampih. Kada handak lagi manggawi nang jahat, ampih mancampur. Jangan dicampur-campur lagi. Lalu inya nang baiknya aja lagi, ini cepat diterima oleh Allah tobatnya. Nah, itu. Nah, dan alamat bagi orang yang di dalam pangkat ini, nah, ini kita rasakan ada tanda-tandanya. Urang nang tamasuk di pangkat nang katiga ini, nah, tandanya ada. Dan alamat bagi orang yang di dalam pangkat ini bahwa meninggalkan ia akan setengah keinginan, yaitu keinginan yang dhaif atau yang lemah, ia daripada keinginan yang kuat, dan terkadang meninggalkan ia akan keinginan yang kuat pada setengah masa, tiada pada setengah masa lain, dan ia senantiasa dukacita atas lamahnya. Nah, itu tanda-tandanya. Inya terkadang mau maksiat, tapi imbah inya sadar, sakit hatinya. Tapi imbah sakit hati itu hakun manggawi pulang. Ada nang kadua samalam itu, itu nang kada sadar-sadarnya, nang kada mau sakit hati. Nang maksiat disangkanya, apa disangkanya baik haja, jadinya kada pernah sakit hati. Maksiat tatawa, jihi-jihi haja, makan bangga, himung. Pangkat nang samalam nang kadua nang minggu dahulu tuh. Ada ini kada, bila inya kaina sadar taungut inya. Nah, bungulnya inya apa? Tapi kita terus manggawi pulang. Kaya kada sembahyang tuh, bungulnya aku kada sembahyang. Ruginya aku kada sembahyang. Nah, aku pokoknya kada handak lagi sembahyang. Kan terus kada sembahyang pulang. Tapi inya sakit hati kena kada tagawi itu. Inya dukacita. Nah, urang macam ini kena bisa tobat. Dan ia senantiasa dukacita atas lamahnya, dan berkekalan ia melawan akan hawa nafsunya dan memeranginya, maka inilah perang yang lebih besar. Nah, kan banyak terjadi nang kaya ini. Manusia nang kaya itu tuh hampir banyak, makanya ini pangkat nang katiga nih, pangkat nang pertengahan. Urang terbanyak kaya itu, dan bahkan mungkin terjadi pada kita seorang. Naudzubillah min dzalik, mudahan Allah maampuni lawan dosa-dosa kita. Mudahan Allah maampuni lawan dosa-dosa kita barataan. Bila kaya ini kita tunggal butingan hilangakan nang kada baiknya. Kaina pokoknya napa nang kada, nang kita anggap kada baik, tunggal butingan dahulu. Lawani, jangan lagi manggawi, tunggal butingan dahulu. Kawa kada kawa semuaan. Kada sembahyang, kaina kada puasa, mbahanu puasa, mbahanu kada. Dalam sabulan tu ada jua puasa nang 20 hari. Nah, itu dah, ya Allah. 20 hari puasanya, 10 hari parai. Nah, apa kada nang parai tu? Uzur kada, kan ada jua dah nang kaya itu. Puasa sambatannya. Lain kada sing puasaan, lain. Kada sing puasaan, katuju banar, malah tatawa pula kada sing puasaan. Ini kada puasa, apa sahandak puasa haja. Nya kada, kena kada puasa, imbah kada puasa, sakit hati, umumnya kada puasa, napa kada puasa, mana aku tuha, mana aku kawa haja, maka kada puasa, menyasal ai isuk kawa puasa pulang, puasa. Kena lawas, sakada puasa pulang. Nah, ini adalah pangkat nang kadua. Urang ini kawa inya batubat. Jangan lagi nah kada puasa nang, apa, puasa nang balangkambingan tu jangan lagi. Tunaiakan puasa, bajanji, baniat, aku tahun nang akan datang ada umur aku puasa tunai. Aku tak, apa ngarannya, aku kada handak lagi kada sembahyang. Mulai hari ini kada handak lagi kada sembahyang. Nah, kada tunggal dikitan nih. Siapa nang kada sembahyang? Kalau kita pikir-pikir lah, cuma amun bagi urang nang kulir sembahyang itu, sembahyang itu barat banar kam. Barat. Hakun disuruh manuntui batang nyiur saparas, ikam kada sembahyang. Bujur tak? Ikam mana habarnya sambahyang ampat rakaat zuhur lawan manuntui batang nyiur saparas. Amun nang kulir sembahyang dasar hakun manuntui batang nyiurnya. Padahal napa ada Allahu Akbar. Ampat rakaat. Balajar nih, balajar nih nah, masih kukuliran balajarnya. Karena balajar itu termasuk baik. Ya kalo balajar, mun kada kawa sabaran, ya kalo lagi sabaran nih, mun kada kawa sabaran kita tulak saban Jumahat. Jumahat tulak, Jumahat tulak. Ini benar kapayang ya sini. Sabar, nang mana bataksi pulang. Nah, bayar lawan motor, ya kan? Duit pulang keluar. Mana duit keluar, mana waktu. Hah? Basanja-sanja bulik. Itik terpaksa imbah maghrib maumpannya. Nah, karena sabar kada tulak. Hari Jumahat awal tulak lagi. Itik kok aku terpaksa imbah maghrib maumpannya. Nah, ngalih banar. Makanya itik itu aku sayang banar. 10 ikung aja itiknya, bisukan 15 hintalunya. Kada kurang-kurang kan, kada tahu. Tapi kan kita paksaakan, paksaakan. Masya Allah, ingat kalau ulun apa ngarannya nah, manyimak caramahnya Habib Ahmad bin Husin Aidid nang di Teratai semalam tuh. Ujar sidin, kalau kada dapat taufik hidayah Allah, kada ada nang datangnya ka majelis taklim. Nah, sama tak? Nah, kalau pian bertahan, kira-kira banyak nang hadir nih ka Teratai. Habib Ahmad ceramah. Ujar pang bahasa Arab, cuma ada yang menerjemahkan mati ya. Mun kada menerjemahkan, kira-kira paling baempat balima nang mati. Ada menerjemahkan paham aja ya. Ujar sidin, seandainya kada diberi taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, niscaya kada ada nang datangnya ke majelis taklim ini. Napa artinya? Artinya napa kira? Pian nang datang ke majelis taklim ini, pian nang datang nih, nang mulai Banua Kapayang, mulai Pangambau Simpang Ampat, Pak Nasaruddin tuh, ya Allah, Pak Haji Mawardi itu, ya Allah, habis semua pokoknya, Pantai Hambawang, mana-mana datangan. Apalagi nang di Teratai itu, mulai di Belante, mulai di Pamangkih, mulai di Sungai Buluh. Adaan aja datangan. Mun kada taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada datang. Napa artinya? Pian ini nang datang ke majelis taklim ini, urang nang diberi Allah taufik hidayah. Itu maksudnya. Pian nang datang ke majelis taklim ini urang nang diberi hidayah. Kayak kita nang di sini, mulai di gunung banyak nih. Mulai di Mawai, mulai di Lok Bulat, mana-mana. Gunung tak. Munnya hujan nih kan, mana belum bulikan nih, rau hujan, lincar naik ke atas lah. Tapi datang aja, karena apa? Karena inya mendapat taufik hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kada mendapat taufik hidayah, bapaparakan lawan rumah majelis taklim, harau tinggalakannya manyadap. Pariannya aja pang jar tersinggung lah nang manyadap nih, kada nih bagagayaan aja. Harau tinggalakannya mairit itu. Kada ada pang, tapi di sini kada ada, cuma misalnya. Karena kenapa? Karena kada mendapat taufik hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun dapat taufik, datangan. Makanya tu pelajaran bagi ulun nih, bagi ulun nih nang tukang bacaakan kitab nih. Ceramah Habib Ahmad bin Husin Aidid itu melajari ulun. Artinya ikam Murjani ai, kalau seandainya banyak urang datangan ke Andang, Banyak datangan urang ka Taratai. Ikam jangan bangga, ikam jangan sumbung, ikam jangan himung. Kanapa garang? Itu bukan kaharatan ikam, tapi Allah nang mambari taufik lawan urang nang hadir. Bukan karena ulun harat, bukan karena ulun caramah, bebacaan bagus segala macam, bukan. Allah nang mambari taufik lawan pian, datangan pian. Katika Allah kada mambari taufik, macam-macam ya alasan. Ya kalo? Paham lah? Nah. Untung kada pukulan, jakanya pukulan nanti ampihan nih paham udah. Kaya belajar yang kada kasabaran, nah, datang. Dan hari Jumahat ternyata, hari Jumahat, hari Jumahat tuh nah, ada nang sabar, ada nang kada. Mana-mana nang sabar. Nya datang, pokoknya bila urang sudah azan, masuk ke masigit, nah, diam aja lagi. Itu urang nang sabar. Ada nang kada sabar mahadang kamat. Nang kada sabar nih, mahadang kamat. Tulaknya sawat aja. Sawat aja tulaknya, tapi di mana-mana di higa pisang di mana bapandiran, di warung di mana-mana bapandiran. Terus urang khutbah jua pandir. Pian urang mahutbah itu jangankan bapandir, urang mahutbah tuh. Jangankan bapandir, mangatik tasbih aja sudah laga, sudah sia-sia. إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. وفي حديث آخر: ومن لغا فلا جمعة له. Ya kalo? Masih di masigit pian tu beterjemah ada tak? Adalah. Ulun terjemahakan supaya tahu. Nang mana kada tahu. إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. Apabila engkau berkata, itu terjemahan sesuai lawan kata-katanya tuh. Apabila engkau berkata bagi kawanmu, badiam. Kawan bapandir, kawan bapandir di higa. Kita bapandir lawan kawan, eh, badanai. Kita manyuruh badanai lawan kawan, kawan bapandir, kita manyuruh badanai. والإمام يخطب. Hatib sadang mahutbah, kita managur urang manyuruh badanai. فقد لغوت. Bacaannya kaya itu kalo. لغوت، لغا، لغوا، لغوا، لغت، لغتا، لغون، لغوت، لغوتما، لغوتم، لغوت، لغوتما، لغوتم، لغوت، لغون. Mutasrif nih. Napa artinya لغوت? Engkau sia-sia. Managur tu sia-sia. Jadi napa? Bila urang bapander, hatib rahatan mahutbah, kada usah lagi managur urang, biarakan aja sapandir-pandirnya. Karena bila kita managur, taumpat sia-sia jua kita. Managur tu, apalagi nang bapander. Dengarakan nih talinga kucing. Dengar banar aku dah. Di mana-mana masigit, inggah hatib mahutbah, surang bapander. Hatib mahutbah nitu lain lawan caramah. Lain lawan caramah. Kalau caramah agama, urang caramah kita bapander, kada jadi masalah. Paling-paling kada mandangarakan, paling-paling kada dapat ilmu. Kalau hatib mahutbah, kita bapander atau managur urang, sia-sia. وفي حديث آخر. Di hadis nang lain, kalau sia-sia, napa termasuk sia-sia? ومن لغا فلا جمعة له. Urang nang sia-sia itu kada mandapat fadilat pahala Jumat baginya. Bulik, bulik mambawa butah puang. Bulik mambawa lanjung puang. Sajadah kaya urang haja jua noh. Nda musti bulik di masigit. Makan kadang-kadang sampai ka rumah panggagancangnya. Ya Allah. Di saruan kadang-kadang aku nasi tambah dihadapi. Ini urang Jumat mahaul. Padahal nang bapandir waktu urang mahutbah nih, nang bapandir nih, kan panggagancangnya makan. Inya kada mandapat pahala apa-apa hari Jumat itu. Kanapa? Bapandir waktu urang mahutbah. Jadi sabar, padahakan binian ai lawan abahnya di rumah, wan laki pian. Nang mana pian ada baisi laki, nang kada baisi laki, anak lalakian ganal, padahi anak, anak ganal kadada, cucu ganal, padahi cucu, cucu ganal kadada, buyut ada, padahi buyut. Kadada baisi anak lalakian, ada minantu, padahi minantu. Kadada baisi minantu, mintuha padahi. Asal ada dipadahi. Hah? Amun kada sabar deh. Bila urang sudah naik hatib atas mimbar, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Dalam kitab fikih itu sudah jangan lagi ada sia-sia. Dikatakan dalam, ulun kada ingat kitabnya tah, di dalam kitab fikih, kenapa kitab fikihnya kada ingat ulun, baik anu kitabnya nih, ada ulun pernah tabaca, pernah tabaca ta, apa ngarannya, manyusun batu aja. Rupanya kita sambahyang tu di halaman masigit. Nah, di halaman masigit ada batu karikil, inda batinggi barandah, batu karikil. Rata urang mahutbah, mambujurakan batu karikil di hadapan nih, nah, mambujurakan, dimarataakan. Itu sudah sia-sia. Hah, kaya apa lagi? Jadi, apa ngarannya? Kalau urang mahutbah itu khusyuk, dangarakan khusyuk. Kayaknya sampai guring ya Allah. Ujar hatib, "Ibadallah," ujar hatib, ada aja sih. Ngaran sidin Ibad. Sangannya maabsen. Ini guringan, taguringan. Nah, jadi hati-hati. Kaina tuntung, pulang tuntung sambahyangan nih, rancak ulun paringatakan, jangan langsung bulikan. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Pian handak dapat fadilat? Bila handak banyak fadilatnya, batahan 10 menit. 10 menit aja batahan. Baca qul huwallah tujuh kali, qul a'udzu birabbil falaq tujuh kali, qul a'udzu birabbin nas tujuh kali. Fatihah tujuh kali, qul huwallah tujuh kali, qul a'udzu birabbil falaq tujuh kali, qul a'udzu birabbin nas tujuh kali. Ya, dosa diampuni oleh Allah. Badoa, baca Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ampat kali. Aghnina bihalalika an haramika wa bi ta'atika an ma'siyatika wa fadlika amman siwak. Ampat kali baca. Pian kada bisa membaca, imam membaca itu, kita mengaminakan sama aja. Kada pernah kakurangan duit. Nyatakan, mapa kita nih sungsal, sungsal tarus rajaki. Nang mambari rajaki kada diparaki. Bajauh nang mambari rajaki, dimapa nang tukang bari rajaki? Allah Ta'ala. Nang mambari rajaki kada diparaki, tapaksa ai. Tuhuk bacari, bakipuh sagala macam, kada tanang hidup. Saurang dapat rajaki pulang, kada mau menenangakan rajaki itu lawan diri kita, lawan hati kita. Inya kanapa? Karena kita kada mamaraki lawan urang nang mambari rajaki. Saurang dibarinya, bari tapaksa, lalu kada menenangakan itu. Jakanya Allah itu mambari rajaki lawan kita, bari sayang. Kaya apa Allah mambari rajaki kita supaya bari sayang. Nang dianjurakan Allah itu gawe. Nah, nang bujur-bujur hari ini kita nah. Kita nang bujur-bujur hari ini. Nang dianjur, ini nang mana dulu kalau bujur lah. Macam-macam lah. Nah, jadi Sarwani, aku di Sarwani, nah salut lawan ikam. Berdua ada ke Sarwani nih. Benar jua, apa dulu kalau bujur lah. Kada indah kaya bersistematis banar hari ini nih babacaan. Ya Allah. Nang Allah nih nang tukang bari rajaki, nang sakira mambari kita itu bukan bari istidraj, bukan bari kamuaran kada, tapi bari sayang, lain kala. Bini haja tuh mambari, bari sarik lawan bari sayang apa lain? Ya, bari sayang udah. Nah, jangan bini. Muar nak udah. Apa lain tuh? Itu bari sarik. Iya. Amun bari sayang apa abahnya? Dasar, oh, ayo abahnya. Nah, nah. Lain kala. Bila kita mantaati lawan Allah Ta'ala, sasuai lawan nang dianjurkan oleh Allah dan Rasulullah, kita gawe, bagus rajaki kita, baik rajaki kita, insya Allah rajaki itu menenangkan ka batin kita. Kenapa? Karena pemberian Allah itu pemberian sayang. Lain lawan urang nang kada taat lawan Allah, ada jua diberi rajaki, tapi pemberiannya itu pemberian muar, pemberian istidraj. Ada jua nang kada taat lawan Tuhan berduit haja, tapi kada mau tenang hidupnya. Kada mau tenang hidupnya. Nah, sembahyang Jumahat, baca, Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika, bi ta'atika an ma'siyatika, fadlika amman siwak. Bagus saja. Bibinian pang bagus saja. Handak baca itu jua sambahyang juhur hari Jumahat, baca itu. Cuman disuruh hari Jumahat pang lalakian. Abahnya nang mambaca di masigit, bibinian nang mambaca, baca aja jua di rumah kena hari Jumahat. Baimbai ka sembahyang bibinian nang urang sembahyang Jumahat di masigit, bibinian sembahyang juhur di rumah, bagus banar baimbai. Ada nang kada, nang mamadahakan, amunnya kada tuntungan Jumahat, ya di masigit dahulu, kada bulih binian sembahyang di rumah, bulikan maka dahulu. Nah, itu kada paham. Bujur tak? Ini mandangarannya seperti jadi laki datang sembahyang. Datang laki mangatuk, maka laki panjang wirid. Pada dia di masigit datang, mendatang, nah, abahnya lah, kita, aku sembahyang dulu nah. Kena apa kawan? Laki lapar dah. Kalau parlu bibinian tu urang sembahyang di masjid, saurang sembahyang di rumah jua. Nang kada bulih amun kada turun urang di masjid sembahyang di rumah zuhur, nang kada bulih itu urang nang wajib Jumat. Tu kada bulih sembahyang kada turun urang di masjid dulu. Urang nang wajib Jumat. Ulun nih wajib Jumat di Andang nih. Apa ngarannya nih? Awak sihat haja, musafir kada di kampung, kulir, kulir, anu, kulir ka masigit hari Jumahat. Badusa kalo tah? Badusa kalo? Kada sambahyang Jumahat badusa kalo? Badusa. Tapi walaupun inya badusa sambahyang apa kada sambahyang Jumahat tu, tatap diwajibkan zuhur. Tetap wajib zuhur. Walaupun inya kada sembahyang Jumat tu tetap dosa ganal, jua tetap wajib zuhur. Nah, bajuhurnya itu kada boleh amun kada urang habis turun di masigit dulu. Inya kada tuntung urang bajumahat di masjid, hanya boleh bajuhurnya. Karena inya wajib Jumat. Amun inya bibinian kada wajib Jumat, urang garing kada wajib Jumat. Nang kada wajib Jumat boleh maimbai urang di masigit, saurang bajuhur di rumah, boleh. Nah, ini sakira kita tuntas nih. Jelas kalo? Ya binian mahadangi laki dahulu. Eh, napa? Mam, mati, mati kada sembahyang. Ulun mahadangi pian. Inya kanapa garang? Kada bulih ujar papa anu. Nah, bila kaya itu haja ni usil banar. Berapa ya menyambat pap, kalau menyambat laki. Nah, ini jua menyambat laki. Eh, jadi jua. Uy, ada jua. Nah, mana, oi? Anu laki. Tabaik pap sedikit pada oi. Nah, mana, oi? Bah, bilang laki, jangan oi ini mata baranak ikam. Laki, oi. Ya Allah. Nah, parah. Ujar nang bini, ujar abahnya ai, kada bulih amun kada habis di masigit urang julungnya bajuhur di rumah. Tidak, bukan kaya itu. Nah, kaya itu tuh, bukan kaya itu. Nang kada bulih itu urang nang wajib Jumat. Bibinian, urang badoa, badoa aja jua di rumah. Boleh. Urang sumbahyang, sumbahyang aja jua di rumah. Boleh, kada apa-apa. Jadi laki datang, sembahyang tuntung sudah. Eh, jawabannya kita bakaul. Nah, hari ini karena hari Jumahat, hari ini ulun masak abahnya lawan ibu pian, karena hari ini hari Jumahat, masak-masak istimewa. Jar nang bini, pian hari ini masak hibat, masak istimewa. Napa masakannya? Kadada, ngarannya kadada. Kan karih kah, bastik kah, napakah lain. Ngarannya masak otomat. Masak otomatis. Artinya nasi masak, iwak masak. Soalnya dibuat ke muhara nasi, iwak. Dasar sudah. Nasi masak, iwak masak. Tuh, dulu di pesantren bahari, ulun aja sarawannya di pesantren bahari kan parlu waktu. Dikit banar waktu bamasak, waktu makan dikit. Jadi bahari ulun di pesantren tuh masak sorang aja. Nah, ngaran masak saurang tuh, kaya itu ai masak laki. Tuh, jadi imbah buat sanga iwak, sanga iwak handak nyaman lo sanga dulu iwak tuh, iwak nang sapat karing, kaya iwak nang napa, kana buhan nang kuyang-kuyang tuh sanga, saikung aja kada banyak ada, gasan makan nang gasan saurangan aja. Imbah disanga kira-kira nang satangah masak hanyar buati banyu, oh, buati banyu. Sasapi bawang, wah, itu ngarannya. Kami manyambat dulu pesantren itu masak satum. Napa kada satum? Satum matanya masak. Masak satum bahari. Jadi, nah, amun handak nang bagaganganan basayuran, nang bacacapan kacang panjang tu kada jadi masalah. Kacang panjang tu ya madar nasi, lingkarakan kacang panjang tu di muhara nasi tu kupi. Wah, sama kaya nang nyaman jua, sama jua kena. Kalau pian handak mancuba kacang panjang tu, lingkungakan di muhara nasi tu kupi. Jadi bilanya nasi masak, masak jua kacang panjang. Tuh. Sakali bagaganganan lawan kawan, nya kan pada lakian manggangan jua akan pang kita marasai, nang masak satum, satum hari-hari, marasai pang kita masak sayur bening, ulah ai nukar ai waluh bakakawanan nih, nukar waluh, nukar cangkuk manis nang kawannya waluh tuh, sagala nang bayam-bayam. Kalinya kawan maulah sayur bening, sakalinya sayur bening basam kamal, napa kada sangaluh kapala aku makan. Banyak pasadang jua kawan. Sayur bening dibuati asam kamal, ya, masakan resep buhan di mana buhan ikam nih? Bah, sadang jua. Sakali saapa sayur bening, itu kan dibuatinya janar. Nah, jadi mun binian tuh, hari ini abahnya, hari Jumahat, masak istimewa, nang bini bapahala, nang laki bapahala, dibaca jua biniannya di rumah, Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika wa bi ta'atika an ma'siyatika wa fadlika amman siwak. Ampat kali dibaca tiap-tiap imbah sambahyang Jumahat. Amunnya imam mambaca itu sudah, nah, Allahumma aghnina bihalalika itu, kita maaminakan aja, kita sudah cukup aja. Makanya jangan badahulu bulik. Batuntung pulang, ada pulang amalan supaya mati husnul khatimah. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi. Lima kali. sampai tuntung. Ujar Syekh Abdul Wahab Sya'rani, ini seorang wali Allah nang mengatakan barang siapa tiap Jumahat membaca Ilahi lastu ilal firdausi a'la sampai tuntung lima kali, maka tidak diragu-ragukan lagi orang itu husnul khatimah. Napa lagi kita? Saminggu sakali nang basabar, tu sabar ngarannya, tapakai sabar nih. Saminggu sakali. Munnya kada sabar, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Garabasan sudah. Urang nang hidup sepeda motor, ada nang bulik, garabasan. Nah, ada pang di Andang nih. Di Andang kaya itu mana tahu urangnya. Aku jadi imam aja Salwani ai, lawang babuka. Jadi nang mana bulik ampah ka hilir, aku pinandu. Oh iya, karena lawang babuka di paimaman, aku jadi imam. Aku baca nah, qul apa, Fatihah tujuh kali, qul tujuh kali. Ayo. Nah, itu haja pang jar urang nang tenang dulu. Aku tu mana ngerti pang, tapi cuma tahu kaytu pang. Serah-serahku aja. Aku jua, ih, bujur. Aku kada mana ngerti, cuma aku tahu. Aku kalau itu, ya ada banyak dia namanya urang nang bulik tu kakanakan haja pang. Nang tuha paling-paling ada pang nang 25 kalu tuh. Jangan tersinggung lah nang bulik lah, nang tersinggung berarti merasa gitu kan. Ya Allah ya Karim. Itu nang balajar sudahnya amun nang kada paham maulah saf nih, ini pulang nih. Ulun bila ulun jadi imam tu ulun paringatakan, tak? Bila ulun tak ada jadi imam ulun paringatakan, mamparingatakan bukan paharatnya kada. Saling berbagi maingatakan, tampulu ulun ingat. Ulun bahanu bahasa Arab, istawu. Kalau kada mengerti, istawu. Nah, apa Allah punya guru itu mati. Bila handak sambahyang, iscau, iscau. Istawu. Masih di Makkah tuh. Kan ulun pian ke Makkah tahu tak? Di Makkah, di Madinah. Sau, sau. Istawu sufufakum wa tarasu syuddul khalal. Allahu Akbar. Laluan. Napa artinya? Istawu, rataakan saf. Bibinian, lalakian, kabila bajamaah sambahyang, rataakan saf bujur-bujur dan rapat-rapat. Ujar Guru Sakumpul, sidin panasihatan. Ulun ni kada nang bakaku-kaku balajar di Guru Sakumpul, ulun mandangar ceramah sidin. Kena. Kena sangat, oh, ya. Oh, ya, Guru Andang ni bakaku murid Guru Sakumpul jua. Kada, ulun ni mandangarakan ceramah sidin. Ujar sidin, di kampung tu nah, handak mangatahui rakat kah kada kah, bagus kah masarakatnya di kampung tu kada kah, liati waktu inya bajamaah, bila inya bajamaah itu safnya rapat lawan rata, itu manandaakan di kampung itu rakat. Karena Nabi mengatakan kaya itu, ujar Nabi, rapati saf ikam dan ratakan, atau engkau nanti berbeda-beda pendapat dan pikiran. Nya bila inya rapat, apa, saf rapat, itu kaina mengakibatkan di kampung itu rakat. Itu hadis, itu pancarian, tak? Pancarian. Bila di kampung tu rata safnya, barisnya rata, rapat, kada ada nang hidup begencuhung. Tahu begencuhung lah? Tu bahasa bahari begencuhung tu. Artinya, nah, ada sasalanya ganal. Sasala antara si A lawan si B tu nah, ganal nah. Kada dapat. Kawa dimasuki oleh kambing saikung. Nah, kaya nitu haja bajamaah, itu manandaakan walaupun jamaahnya banyak di masigit itu, walaupun jamaahnya banyak di langgar itu, tapi safnya kada teratur, itu manandaakan di kampung itu kada rakat masyarakatnya. Kada rakat, tak? Coba lihat di Gunung Puyung, tadi banyak kada urangnya. Lihat ya masyarakatnya, ada nang handak A, ada nang handak B. Kadang, wah, berselisih paham. Nya kenapa? Kalihatan di waktu sembahyang. Tu hadis sudah mengatakan, Hadis Nabi itu. Ini bila handak rapat-rapat, bagus-bagus. Bila inya kaina ranggang, ada nang datang kasaki. Kasaki. Paham ya, Kak? Kenapa tertawa? Ada nang ranggang, nih nang ranggang, nah, antara B, antara nih nang ranggang, nah, sapnya kawa kita kasaki, jak, masuki, itu nah. Ah, banar, viral sudah. Kawa kita masuki tadi, kita masuki, kita rapatakan sapnya itu. Jangan kita di belakang, jangan masuki nang ranggang tu, baik tetap. Nah, tahu eh, aku rancak pun belum ngajarin itu, rancak tuh. Berarti ranggang, bakajal aku, nah, Allahu Akbar. Karena itu kita menolongi inya. Menolongi inya. Cuma nang kada paham, tolongnya sarik. Urang hudah baris sambahyang, saurang datang bakasak. Muar. Maka nang bakasak lain jua awak mutar masak. Makanya handak mangasaki bakasak di urang tu baminyak harum di rumah dahulu supaya jangan sariki urang, ya Allah, baminyak harum dahulu, baharum-harum di rumah. Ini mangasaki di urang awak babau. Umbil babanam. Kanyaman sadikit. Umbil babanam. Nah. Dan jangan sakali-kali baulah sap sebelum sap nang di muka hibak. Supaya paham nih. Ini kita pikir pulang nih hari ini. Ini langgar. Belum sampai lagi tawing sini ka tawing sini. Ya lah, ini langgar. Langgar tawing sini, tawing sini. Belum sampai lagi ka tawing sini, ka tawing sini. Belum hibak lagi nah sapnya. Saurang di belakang baulah sap saurangan. Jangan, itu kada bapahala. Kita harus hibaki sap di muka dulu. Kalau kada luas. Amun kaya di Makkah tu pengecualian. Itu istisna ngarannya, pengecualian di Makkah itu. Kita boleh aja walaupun belum hibak sap di muka tu, tapi kita sembahyang di belakang karena kita kajauhan menuti. Di Makkah tu, atau di Madinah. Amun kaya di sini, ya nang langgar masigit, kada handak kajauhan nah. Langgarnya nang halus banar, baulah sap di belakang, manunti ka muka kawa haja. Nah, masigit hari Jumahat sama haja, jangan baulah sap saurangan, jangan manyaurangan sembahyang, cari kawan. Cari kawan. Ada sap di muka nang ranggang, masuk di situ, kasak di situ. Itu kalau sembahyang Jumahat, sama sembahyang berjamaah nang biasa, sama aja kaya itu jua. Lihati. Amun sasak pang urang barataan, nah, ada mau satumat, marah kita sampai tuntung hari ini. Amun inya kita kada kawa pang, berarti di situ hibak. Handak bakasak kada kawa lagi, handak bakasak kada kawa lagi. Maka saurang manyaurangan, kawan kadada, kaya apa caranya? Lain ada kawan, kada apa-apa, badua bakawan di balakang, nah, kita badua, kita sini aja badua kita. Nah, batantai. Amun saurangan pang kaya apa? Nah, itu terpaksa kita dilihat. Nang inda bapangatahuan, ini pacang mangiau nih, pacang manarik. Hanyar kita usalli fardal jum'ati atau usalli, napa kah sambahyang nang, napa kah isya kah maghrib kah? Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Tuntung Allahu Akbar, tangan kanan kita, kita juntayakan ka muka, jamakakan lawan bahu urang, bahu kiri urang nang di hadapan kita. Oh, kulihati ada Haji Sarwani ini di muka. Nah, Haji Sarwani ini paham nih inya nih. Jangan nang inda kada paham, Haji Sarwani aja nah. Nah, aku parak Haji Sarwani aja. Haji Sarwani ada di muka. Nah, usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Imbah itu hanyar kujamak bahu kiri Haji Sarwani. Pak. Paham Haji Sarwani. Inya sudah belajar, berilmu, sudah paham. Nah, begitu pak kutapak, lalu baundur Haji Sarwani. Baundur, pas tapak di kanan, di kanan ulun baundur kena gitu. Baundurnya kini paham ya, sudah kada tiga gerak, kada tinggal dikitan baundur tuh. Nah, lalu kena nang ranggang tadi pulang. Inya bailmu jua nang marakuti salawar tadi, didapatakannya tunggal di kita. Nah, kaya itu. Jadi lihat ai, jangan nang kada kakaruan ditapak barsipaknya. Allah, Allah, Allahu Akbar. Nyepak tuh. Urang lagi sembahyang. Sembahyang kuntau. Allahu Akbar. Nah, kaya itu caranya, ingatakan. Sahingga kita bajamaah, jangan sorangan sembahyang, tuh kesimpulannya. Jangan sorangan sembahyang di belakang. Karena kalau sorangan, tidak mendapat pahala jamaah. Nah, kaya itu. Nah, jadi alhamdulillah kita balajar, kita dilajari oleh guru-guru kita. Ini datang di mana ilmu ini? Datang di guru kita. Guru kita datang di mana? Datang di guru sidin. Guru sidin datang di mana? Datang di atas sampai kepada pengarang kitab. Pengarang kitab datang di mana? Sampai kepada paguruan-paguruan pengarang kitab, sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini ngarannya ilmu nang istilah bahasa urang masih anum, itu ngarannya ilmu nang basanad. Ilmu nang basanad ngarannya, kada ilmu sakahandak saurang, ilmu nang basanad ngarannya. Napa basanad tu? Ya nang mana barantai sampai ka atas. Ulun balajar lawan paguruan ulun, guru ulun balajar lawan paguruan sidin, tarus sampai ka atas. Itu ngarannya basanad. Nah, kamudian katahui ulihmu. Ini hati kita. Banyak pian nang baibadat tapi kada tahu caranya. Nah, napa ngaran tu lah? Nah, apa ujar siapa tu, kada ingat ulun perkataan, ada seorang zuriat Rasulullah mengatakan, nah, tu, al-qaul wal amal qablal ilmi. Berkata dan beramal itu apa, ba'dal ilmi, sesudah bailmu. Itu tah. Jadi kita babacaan napa haja musti bailmu dahulu. Manggawi sambahyang, manggawi apa haja musti bailmu dahulu. Baik itu parbuatan amal kita atau bacaan parkataan kita, itu musti datang daripada bailmu. Jangan nang dadangaran, jangan liliatan. Ilmu liliatan, walau mau ni manggawi liliatan, Allah itu malihat di urang, jangan, balajar. Allah itu mandangar di urang, jangan. Pandangaran. Ini pandangaran tuh ikam nang iya nang jadi imam nang bauruan wairil, wairil. Nya kanapa pandangaran wairil? Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ghairil. Waw kah, huruf gha kah? Iya, kanapa pandangaran urang ghairil maghdu, ghairil maghdu. Ada pandangaran sini ghairil. Jadi ghairil maghdu. Ujar. Itu kada balajar, kada balajar ilmu dadangaran, jadi wairil, wairil. Ada nih tahu mana, anu tuh jadi wairil maghdu, wairil maghdu. Ini pandangaran aja, ilmu dadangaran. Mendangar pulang talinga yang tuli di ruangan, baru pada pas saya. Itu. Nah, jadi jangan ilmu dangaran. Nah, Allahumma lama itu kan dipuntal-puntal. Ini coba lagi ya, barataan. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Nah, itu kada hafal banyak. Makanya ini bila imbah urang guguritannya turun ke warung makan guguduh. Urang guguritannya turun ke warung, kada hafal. Makanya dihafali. Napa jua nya aku sawi kada hafal. Jat, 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 turun. Allahumma la mani'a, maka jadi imam mau jua. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima jat, manjat, manjat. Jadi imam urangnya. Dipuntal-puntalnya, jat jua hujungnya. Wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Nah, kada tahu itu. Maka suruh jadi imam. Nah, kalau ada nang aku anyar-anyar, nah sedikit lagi lah. Ini kalau ada lagi maghrib. Ini parak tangah 7 maghrib. Jadi adik kam, anu, urangnya surang bakisah. Sidin tadi, kada, urang-urang kita sini babini di Gambut. Babini di Gambut, babini di Gambut. Cuma kada nang Gambut kutanya pang, nang apa dulu, nang apa Tatah, nang apa situ tuh. Babini di Gambut situ. Maka dalam babini. Jadi rupanya ngaran urang pandatang itu di situ ini nang Sambahyang bajamaah handak lawan pitawan jua, nang inang bisa sadikit kan disuruh urang jua nih. Ini situ tapi nang ada ya jua. Jadi urang laki si anu ni kira-kira beilmu. Ada kawan jua sekampung, urang, itu kawan bisa jadi imam, padahal kada bisa. Kawan manggawe. Suruh aja jadi imam. Suruh, ini urang saurang bakisah. Urangnya saurang bakisah. Salatnya nah, badantang. Ujar sidin, urangnya bakisah lawan diaku, aku bakisah lawan ikam dulu ujarnya. Ini urangnya nah. Urangnya nang ampun diri bakisah lawan sidin, sidin mangisahakan lawan ulun. Nah, kaya itu tah. Jadi sanadnya dua aja, masalah-salahnya. Kada jauh. Jadi ujar sidin, kam Haji Murjani ngitu. Jadi inya jadi imam suruh urang. Jadi ujarnya, siapa asa bisa, asa hakun ai, asa bisa ai. Asa bisa aja. Mun luhur ai, magrib jadi imam. Sholli fardal, bisa ai jua. Asa bisa, oh, hakun ai asa bisa. Sholli fardal maghribi salasa rakaatin adaan imaman lillahi, Allahu Akbar. Kan baca Fatihah, bagus aja jua. Baca ayat jua, bagus aja. Qul ya ayyuhal kafirun, bagus aja. Ruku, itidal, waktu sujud bingung nih. Imbah sujud nih bingung, aku kaina rakaat kadua nih, nangapa nang kubaca? Bingung. Di rakaat kadua nih, nangapa nang pacang kubaca? Qul huwallah kah, ijaja napa, ijaja kada hapal. Qul huwallah, atau salah. Nah, bingung nih. Kawa sujud bingung, kami bingungan. Baik aku tinggalakan bukahnya lah. Itu nih. Di paimaman ada lawang. Ini ada urangnya, kaya model kaya kisah nih. Ada kalau urang kisah daripada itu ada kisah, ada urangnya. Urang masih hidup, nang tunjukakan ada urangnya. Nah, bakalan kusut gitu. Sampai ka lawang bukah. Urang karena sujud sing lawasan. Di belakang. Kanapa memikirakan, napa lagi nang kubaca nih, amun aku rakaat kadua? Bingung. Daripada aku nyaman bisa napa-napa, baik tinggalakan nih. Nah, ada kisahnya. Lalu di situ nah sujud lawas kahilangan imam. Urang kahilangan sandal di langgar. Di langgar urang paling kahilangan sandal, kahilangan sapida, kahilangan imam. Nanti kam viral jauh ini tuh. Nah, imam bakuat makmum, hilang imam pada daur, ha. Bakaram barataan, biasa sambahyang surang-surangan. Jadi nang kawan ti mancari ka rumah. Nang kawan tadi cari, napa alas si anu ni mati, mati hilang, cari ka rumah. Napa si anu jar ikam mati bulik kada bapadahan jadi imam. Aku ja kasakitan parut. Cah, jar kawan. Aku tahu ikam ni alasan padahal sakit parut. Badusta ikam ni. Paham aja situ. Iya. Kada bisa dimapa. Ada urangnya itu. Ah, jadi ikam kada bisa ni barat, barat nang kada bisa. Bingung, kabingungan tuh urang baca doa aja kada bisa. Nah, nah. Ada urang baca doa, no. Amin ya Allah. Kada bisa. Asa bisa kalo. Asa kada, asa bisa. Hakun baca doa. Soalnya udah pertanyaannya. Alhamdulillah. Kada bisa lagi. Untung kawan paham. Oh, itu mungkin. Amin ya Allah. Aku yang bisa lalu. Amin ya Allah. Ikam mungkin apa? Amin ya Allah. Untung kawan paham. Jadi gimana tuh, Pak? Uma, aku mau kayaknya pun. Amin. Ayah aku mau alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Kan bisa baca doa kawan paham. Kan jadi kanalih banar ada baca doa nih. Ada kam kisah nang nyata. Benar, coba kisahakan sabuting ini kada benar. Nah, aja kita irit-irit aja kisah dulu kena minggu budi kabarnya. Itu kisah nyata, kisah aku seorang itu. Itu kisah orang nang anu, aku seorang kena, insya Allah. Kena ada minggu budi, minggu budinya ada aja tuh kisahakan kan. Amun panjang umur, doakan dan panjang umur aja. datang dari sini, mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada hari ini mudah-mudahan ada bermanfaatnya bagi kita berataan. Banyak-banyak minta ridha, minta halal lawan pian barataan. Kalau ada sesuatu yang kurang berkenan, kurang bagus, minta ridha ulun lawan pian barataan. Minta ampun kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ada sesuatu nang kita dalam bacaan tagawi nang kada bagus, minta ampun kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa kita, mengampuni dosa abah mama kita, mengampuni dosa guru-guru kita, mengampuni dosa jiran-jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan hajat-hajat kita, dan mudah-mudahan anak-anak kita menjadi anak-anak yang soleh dan solehah, zuriat-zuriat kita menjadi zuriat-zuriat yang soleh dan solehah, dan mudah-mudahan segala apa yang diberikan oleh Allah kepada kita penuh dengan berkah, dan mudah-mudahan kita pada saat Allah mengakhiri hayat kita nantinya, kita digolongkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala termasuk orang yang husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi kiram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa thana'u kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi. Waftah alaina abwabal ilmi wa zayyinna bil akhlaqil hasanati wal hilmi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.